Sebuah lagu Minang dulu. Ya, yang berjudul Andam Sarasa. Andam Sarasa, pautan hati udah kandung di denang. Di ayat tajud andam bagadua sampai di kutua beulai cinda. Andam iyolah lamo mamike hati denai kini tibo masono kasih diungkap. Ulah marilah kita sama berjanji, janji sehidup ya semati. Cinta kita indah sia-sia, rindulah lamo dan batangguangkan. Andam sarasa tahu panenai sampai di kutua ulah cinta. Mose ja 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 ja. Ya, masih bersama kami untuk sekarang musik tentunya untuk menghibur terutama kami yang sedang berbahagia di sini. Yeay, say. Ayat tajud andam bagadua sampai di kutua beulai cinda. Andam iyolah lamo mamike hati denai kini tibo masonyo kasih diungkai. Andam iyolah lamo mamike hati denai kini tibo masonyo kasih diungkai. Sama marilah kita sama berjanji, janji sehidup ya semati. Cinta kita indah sia-sia, rindulah lamo nan batangguangkan. Ulah panenai sampai di kutua ulah cinta. Masih sambor apa yang tadi lah. Say ja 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 ja. Ya, selamat sore dulu buat kameramen kita, buat Bung Dehan ya, kita hadirkan di sini. Yeay. Dan juga buat ranger kita Bung Dio ya. Denai marekan dia, Marekan denai sutaka, denai suaso dia, suaso denai amekan. hati dan kanai kabaju, hati dan kanai kabaju. Denai kan loyang dia, dagang
tak buang dia. Tapi denai cinta jua Hati dan kanai kaba ajuo. Hati dan kanai kaba ajuo. Musik down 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 down. Yeah. Iyo lah biasa nan ata tasisya juo. Iyo kok cangguang di tetumpang kurang tabunyo. Kuria rambayan aduan Dinantan ayam aduan Saiyo hati jo jantua dan lain denai haramkan. Yeah, denai marekan dia. Marekan denai sutoga Denai suaso dia. Suaso denai amega Hati den kanai kaba ajuno. Hati den kanai kaba ajuo. Yo say down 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 down. Yeah. Goyang kameramen Ajar Iyo biasonyo nan ata tasisya juo. Iyo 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 kok cangguang di tetumpang kurang tak punyo. Dan kuria rambayan aduan Dinantan ayam aduan Saiyo hati jo jantuan dan lain denai haramkan. Denai marekan dia. Marekan denai sutoga Denai suaso dia. Suaso denai amega Hati den kanai kaba ajuo. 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 Masih teman remix sambung minangnya kita dari sini yuk. Oi nona manga kamari siapa nona cari nona nan manis siapa namo kok lai buli ambo batanyo nona nan kame siapa namo kok lai buli ambo batanyo. Dede udah sia amoko Lai baca lek apa ha? Bisa dipanggil ambo si nona Ambo ya dari urang ngapura Panggilkan saja Siti Rohana Ambo nak bukan anak orang Cina Panggilkan saja Siti Rohana Woi dari Nepuro rupanya. Onde ma. Nah, ba mak tuhnya
Baik tapi jak apel kau. Tak, lain berbijak. Babijak. Bang, Salah awak na berarti tu na. baca orang lain. Pulang mak lain lah. Onde ma. Alah nama. Agak tak lambe. Waden tak kicu dibuwe inyorang awak disangko Cino. Untung udah lai batanya, salah sangka itu biasa. Asik. Dek gara-gara salah menyangko, pandang pertama menjadi cinta. Biaran awak biaran Cino, hatilah kanai kabaju. Biaran awak biaran Cino, hatilah kanai kabaju.